Yn rhan ogleddol y prif gylch mae'r beiriad Mr Simon Bigley yn cyflwyno'r rhosglymen y dosbarth i Eboles Tair tair mlwydd oed. Owen Rhys-Griffiths a fined David Oliver sydd yn gwylio'r cyfan ac yn gyntaf yn y dosbarth yma. 9-6-3, coedwigoedd. Ie, coedwigddi dwi'n meddwl, Princess Rosia. Gareth Lapin yn arddangos yr Eboles yma'n brif bencampwr yn y ffair eia fel Eboles flwydd, ond yn dychwelyd i'r sioe frenhinol ac yn hawlio'r safle cyntaf hynny. Y tad wedyn Giler Spartacus sydd wedi ennill yma yn y gorffennol ar fam Maes Sefelen Rosie. Gareth Lapin yn arddangos yr Eboles Tair mlwydd oed yma ar ran y teulu James. Wrth gwrs, Copperthorne Dancing Queen, dyn ni newydd gweld jyst yn fannu yn ail yn y dosbarth yn berchnogaeth teulu Charman. Ie, Tommy Fuller wedyn, dwi'n meddwl, yn arddangos. Ond dyma ni ar enillydd. Ie, wir, coedwigddi Princess Rosia. Gareth Lapin wrth gwrs yn dangos ar ran SD James. Ac fel chi'n dweud, Owen, wedi cael dipyn o lwyddiant ym Llanelwedd yn y gorffennol. Ie, wedi mynd ar brif bencampwriaeth, pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn y ffair eiaf, ond hefyd y brif bencampwriaeth, yr cyffylau i gyd yn y ffair eiaf pan oedd yn Eboles flwydd. Yn dod o'r cymoedd yn Dwyrain Cymru. Mae'r perchenog, ond Gareth Lapin sydd wedi bod yn ei arddangos. Y beirniad Simon Bigley, wrth gwrs o henffordd Brydfa Llanarth, yn llongyfarch yr enillydd. Wrth gwrs, dipyn o gynulleidfa yma yn gwylio'r cobiau. Mae'n boblogaeth bob blwyddyn, wrth gwrs, yn un o tyniadau mawr y sioe fawr. Ond yr Eboles yma yn edrych yn ddeniadol iawn yn dweud, dwi'n mynd ordew o gwbl, i ti'n gweld bod yna benllinyn neis iddi. Mae wedi symud yn dda iawn heddi hefyd, ond i weld yn hapus iawn yn ei swydd fel ceffyl mewn llaw. Ond dyma ni Gareth. Gareth a'i wraig Kerry, fydden nhw'n siarad am nhw bore yma, gyda nhw'n wythnos brysur iawn yn arddangos yn cynhyrchu sawl ceffyl i'r sioe. Ni'n gweld Kerry wraig yn y cylch gyda'r adran A yn gynharach. Felly Kerry yn neud y rhai lleia a Gareth o bosib yn neud y rhai mwyaf. Gareth yn amlwg yn aros i gael cyfarwyddiadau. I cael trot bach o flaen yr Eisteddfod gyda'r rhosglwm. Felly'r foment holl bwysig hynny. Ddim pob dydd wyt ti'n cael ennill yn y sioe frenhinol ac yn gwneud yr hediad hynny o flaen yr Eisteddfod gyda'r riban coch. Mae'r ddwy Eboles yma wedi gwneud dipyn o ennill yr un yn ail, wrth gwrs. Wedi bod yn llwyddiannus hefyd, yn ennill yn Llambed ac yn Sioe Glen Ysgoleni. Ond diwrnod coedwigddi Princess Rosia ydy hi. Mae llongyfarchiadau mawr i SD James gyda coedwigddi Princess Rosia yn ennill y dosbarth i Eboles Tair mlwydd oed yn adran y Cobiau Cymreig ac wrth gwrs Gareth Lapin yn ei arddangos. I think there's a Youngstock Championship, is it?